To je punčka. To je babica. To je ena gospa. To je en gospod. To je tudi en gospod. To je ena gospa. O, kdo je pa to? To si ti. Ja. Kdo je pa to? To sem pa jaz. Punčki dam voziček. Babici daj harmoniko. Meni daj letalo. Jaz imam letalo. Jaz imam letalo. Sebi daj voziček. Preberi. Jaz imam voziček. Bravo. Gospod ima harmoniko. Preberi. Gospod ima harmoniko. Bravo. Gospod in gospa imata letalo. Ja. Gospod in gospa imata letalo. Ja. Letalo daj njima. Harmoniko daj njemu. Voziček daj njej. Letalo daj sebi. Harmoniko daj meni. Babica je na morju. Ona je na morju. Očka je na morju. On je na morju. Babica in očka sta na morju. Ona dva sta na morju. Fant, babica in očka so na morju. Oni so na morju. Jaz sem v mestu. Ja. Ti in jaz sva v mestu. Mi dve sva v mestu. Gospod, ti in jaz smo na vrtu. Mi smo na vrtu. Napiši. Jaz sem na morju. Dobro. Jaz
Sem na morju. Dobro. Napiši. Ti si na vrtu. Preberi. Ti si na vrtu. Napiši. Mi dve sva v mestu. Mi dve sva v mestu. Dobro. Napiši. Mi smo na morju. Mi smo na morju. Bravo. Kdo je to? To si ti. Ja, meni daj letalo. Kdo je to? To je gospod. Njemu daj harmoniko. Kdo je to? To sem jaz. Sebi daj voziček.